Not in the mood, dude. Why? Bahasa Inggris gue bener gak, ih? A fish already gone. Gara-gara kambing, lo ngelindur. Ngomongin apaan sih lo? Sorry, sorry. Kenapa, Dul? Ih, mikirin Astri mulu sih lu. Katanya lu mau belajar mancing. Masih mikirin Astri aja lu. Begini caranya, lu lempar tuh pancingan. Jangan lupa lu kasih cacing, biar ikannya makan. Cynthia, maksud aku itu ni hao, fung kuang lah, wo aini, gitu maksud aku. Iya. Cynthia, usi dah haisa. Bos, Arten tadi bos bilang itu salah. Oh, kuanya semuanya, kuanya, kuanya semuanya. Kuanya, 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 kuanya. Kuanya, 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 kuanya. Kuanya, kuanya. Sepertinya kemarin aku belajar bahasa Mandarin, tak ada bahasa-bahasa itu. Mandarin mana itu? Artinya apa, Bos? Artinya itu, rese lu. Bahasa Cina panjang-panjang, artinya kecil kali. This is Buddhist dar. This is Buddhist father. Wi, belajar yang bener apa? Emang pelajaran TK. Kalau mau belajar itu, yang bener. Kita itu mau belajar bahasa Inggris. Yo. Basic is important, Dul. Kalau begini, nanti kita gampang bisa belajar conversationnya. Bener Dul si Betawi, daripada kita kebanyakan salah, ya kan? Mendingan belajar dari awal. Iya betul. Iya, Dul. Lu kan kalau misalnya ulang bahasa Inggris, soja blok nanya. Waduh, si ganteng lepas. I'm sorry. I'm mau nangkap si ganteng. Si ganteng. Baik-baiknya. Wah, aye lupa tuh. Masak air. Aduh, ya udah deh. Iya. Iya, Nyak. Ya iki, aku bareng Astri lagi les bahasa Inggris. Jemput jam piro? Udah bisa 30 menit lagi, aku belajar dulu. Yo wis, yo wis, aku jemput sekarang. Jangan cerai, jangan cerai, jangan cerai. Yo, yo, aku jemputin. Yo. Aduh, ada apa lagi sih, Be? Bapak jemputnya dulu ya. Belanjaannya banyak banget. Permisi semua. Aduh, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dul, bantuin Kong. Si ganteng susah bener nangkepnya. Buruan, Dul. Iya, Kong. Berduaan aja. Jangan pacar-pacar. Pacar-pacar. Asri, kita ulang lagi. Oh, enggak, Awi. Katanya Aye nih, kalau misalnya satu cewek sama satu cowok berduaan di satu tempat, suka ada setannya. Ih, serem tau. Tuh kan? Nah, tuh kan? Handsome, stay here, okay? Enough. Enough. Oh, nah lo, bawa kemana lo, ha? Dul, dul, dul. Jagain, jagain, jagain. Wi, wi, jagain, wi. Diis mbek omong kabur. Ah, berhasil lo, gue tangkap lo. Makasih, Dul. Iya, kok. Akhirnya pakai lepas lagi. Come on, boy. Hah. Wi, wi, wi. Dorong, dorong, dorong. Dorong bokongnya, dorong. Jangan ngelawan sama bos lu. Bantuin dong. Iya tuh, bantuin tuh. Eh, wi. Nah, Tarik deh. Yeay. Ah, udah. Tarik deh. Come on. Ah. Wih. Yes. Sono. Come on, yes. Wush. Halo? John, kamu lagi di mana? Halo, halo. Siapa nih? Ini John Betawinya lagi sibuk. Hello? Who is this? Ini pasti Asri. Wih, dari tadi ikannya lu timpukin terus, kabur ikannya. Terus, apa sih muka lu ditekuk mulu? Jadi tuh ikan pada kabur karena melihat muka lu jelek gitu tuh. I'm not in the mood, dude. Why? Bahasa Inggris gue bener gak ya? A fish already gone. Gara-gara kambing. Lu ngelindur. Ngomongin apaan sih lu? Sorry, sorry. Kenapa lu? Ih, mikirin Astri mulu sih lu. Katanya lu mau belajar mancing. Masih mikirin Astri aja lu. Begini caranya, lu lempar tuh pancingan. Jangan lupa lu kasih cacing, biar ikannya makan tuh cacing. Bagaimana ini? Ntar, nih begini. Abis itu, lu tunggu tuh sampai ikannya makan. Eating, eating, eating cacing. Ya. Oke, tunggu. Eh, biang kerok. Lu emang bener-bener ya, bener-bener kagak bisa diandelin. Tuh, calm down. Eh, kenapa sih lu? Jangan marah-marah lu. Kayak bos Somad dong, marah-marah santai. Siap. Eh, you and you shut up. I'm and John sedang fishing, fishing. So, you shut up. Ya, mentang-mentang bergaul sama bule, sok Inggris lu. Kamu hebat lu. Udah jago bahasa Inggris. Gue juga bisa kayak begitu mah. Oh, gitu doang. Impossible. Tidak mungkin. Lu nggak bakalan bisa bahasa Inggris kayak gue. Kabur aja yuk. Emang bener-bener ya, lu biang kerok. Biang kerok kamu bener-bener kagak habisnya ngejailin orang. Oh, hai Jen. Tumben kamu datang kemari? Aku mau minjem bukunya, John. Oh, tapi John belum balik. Katanya John, dia mau ngejari keluarga dulu bahasa Inggris. Dan dia juga mau belajar memancing. Oh, kalau gitu aku pulang aja. Aku pinjam sama teman lain aja. Bo, tidak menunggu saja. Ah, mungkin lebih baik kamu nyusul ke rumah dulu ya. Jenny pamit dulu ya. Oke, bye-bye. Assalamualaikum. Eh, Somat anak babe. Dari mana lu? Jam segini baru pulang. Dari Empang Ngingkong Rojali, be. Tadinya sih pengen ngeliatin orang belajar bahasa Inggris. Ngapain lu main ke sono? Aduh, bikin malu babe aja lu. Ye, Somad juga malu, be. Dikatain orang kampung, kagak bisa bahasa Inggris. Apa? Kurang ajar. Terus lu kagak bilang lu bisa bahasa Cina? Ya elah, be. Aye mah sekarang pengennya belajar bahasa Inggris aja, be. Biar Aye bisa ngelawan Sidul. Biar dia kagak belagu. Cina sudah tidak modern. Iya. Bener lu. Lu harus lebih pintar dari dia. Ya? Soe! Soe! Putar Soe! Aku ya? Mana itu orang? Macam suara Bang Juragan itu. Iya Bang Juragan. Iya Bang Juragan. Lu besok cari guru privat bahasa Inggris yang paling jago se-Jakarta. Nih, buat ngajarin Somat nih. Ya? Siap Bang Juragan, siap. Bang Juragan, maaf, tapi bagaimana dengan guru privat bahasa Cina? Nah, pecat aja. Kayaknya gue curiga. Tuh guru nyambi jadi tukang onderdil di pasar dah. Abang Juragan bisa aja. Lu masuk berarti muka lu tuh jangan kusut begitu. Masuk. Iya, be, iya. Pokoknya mas, saya ikut. Lu lebih parah kusutnya. Bang Juragan, biasa. Biasa aneh gini. Ah, nanti kalau udah selesai urusannya. Iya, Bang Juragan. Ah. Aku lagi sebel sama kamu, John. I'm sorry, Jen. Aku nggak mau maafin kamu. Kecuali kamu anterin aku ke mall. Kamu mau ngapain ke mall? Kamu mau shopping? Jalan-jalan. Sorry, Jen. I'm not image. Aku harus ngajar bahasa Inggris ke rumah dulu. I know. Kamu nggak pernah mau kalau aku ajak jalan. Sorry ya, Jen. Hai. Ini kan orang asing yang kemarin kasih aku dolar ini. Mister, you. Good morning, yesterday.